Nyob zoo, no kuv yog Npis Vaj los yog Ntsuab Npis Vaj. Hnub no kuv rov qab los tham txog ib zaj neej neeg, hais txog txoj kev mus yos hav zoov tua nploos ntsib phim nyuj vais na. Yog li no kuv yuav piav txoj no nyob rau xyoo 1981 ntawd, peb nyob rau teb chaws Thoj Vias, lub zos Phu Luam. Phu Luam ntawd mas mus rau sab nraud ces yog mus rau ntawm Pob Tsuas Daj os, ces roob Phw Xaus nyob saud xwb os. Yog li no ib co phooj ywg lawv txawm yaum peb kom peb mus tua nploos, vim lub teb lub chaw ntawd mas ib txwm lawv nyob puag thaum ub lawv yeej paub paub tej qhov nploos nyob roob Phw Xaus ntawd na. Ces peb rov qab los nyob ces lawv paub. Ces yog li no peb muaj rau leej, sib yaum tau rau leej ces peb thiaj mus tua nploos rau pem roob Phw Xaus, nyob rau lub qhov nploos ntawd mas lawv hu tias qhov nploos Dej Hlob no na. Mas kuv tsis yog Hmoob teb chaws ntawd, nyuam qhuav los nyob tshiab kuv yeej tsis paub li os. Tsuas yog lawv nyob ib txwm lawv thiaj paub. Tiam sis mas twb ncaim lub teb lub chaw no ntev ntev, tom qab no peb mam rov los nyob hav zoov nuj txeeg lawm xwb na, mas thiaj muaj nploos coob coob. Yog li ntawd peb thiaj li sib yaum peb mus txog rau puag pem no qab taw Phw Xaus ntawd. Ces no tus dej hlob ntawd mas muaj ib tug dej ntws nto na, ces lawv hu dej hlob. Ces qhov nploos nyob ntawd ces me txiv kos lauj, txiv ntoo maj mas siav ntsuag qees, puj daum dab laug mas ya plhij plhij plhawj plhawj noj txiv xwb mas peb tua pig pig pag pag tua daum dab laug os. Ces yog li no lawv cov paub paub qhov nploos lawv mus xyuas kab nploos ub no tas ces kuv niag tsis paub ces thawj zaug kuv mus tua nploos xwb kuv yeej tsis paub na. Ces muaj ib tug txiv ntxawm Hmoob Yaj nws hais rau kuv tias koj tsis paub ces ib me ntsis koj zaum saum lub pob zeb no na, koj zaum saum lub pob zeb loj no ces koj kab teeb rau sab no pob zeb sab tid. Hauv qab pob zeb no mas yeej muaj qhov kab nploos dub dub kawg thiab, ces koj yeej pom xwb. Hais li ntawd ces tsaus ntuj, yuav luag tsaus ntuj xwb ces lawv sawv daws nyias mus nyob nyias chaw tag los. Ces kuv nce mus zaum saum lub pob zeb, ces ua cas tsaus ntuj zuag kab taw teeb ya liab vog rau ub rau no xwb na. Ua cas kuv hnov lub suab nploos quaj pub pub no ua peb suab no tim qab zeb tuaj. Kuv tsis tau paub dua tias nploos quaj li ntawd ces kuv tias ub tsam yog tsov, ces kuv ntshai heev lawm. Ib ce tshee na laim daws xwb ces kuv nta kiag kuv rab phom, kab kiag teeb rau tim sab qab pob zeb tid na, ua cas tib tug nploos dawb paug, pom ob lub qhov muag zoo li ob tug xyab es liab pliv yoj yoj no. Kuv rau ntua tib teb rau niag dag luam tid. Zoo siab xwb muab rab phom ua ntia rau ntawm ib sab, nqes kiag mus muab kiag tau tus nploos los txog, coj tus nploos los tso plhuav ntawm ib sab. Kuv muab kab phom ntawd doob tsuag tsuag lub ntsia kiag ib lub rau. Zoo siab tsis zoo mas tua thawj teb tau tus nploos thiab, thawj zaug mus tua nploos mas tshee los tshee, ntshai los ntshai, mas ib ce tshee na xwb. Tsis tas li ntawd, zoo siab tas kev li ntshai ib tsam tus nploos ho khiav lawm thiab mas ib sij cev tes xuas ntawm yus ib sab na, tus nploos nyob ntawd tseem nyob mas yus thiaj zoo siab na, ib me tsam ho khiav lawm thiab na. Yog li no ib me pliag zoj kuv rov qab looj kab looj teeb rau tid no muaj ob tug sib raws los. Kuv rau ntua rau plig no xwb na, ces kuv rab phom tsis nrov. Kuv muab lub ntawd hle kiag, muab ib lub ntsaws kiag rau. Kab looj teeb nram no muaj ib tug dhia los tib tug dawb paug los nres nkaus tid, kuv teb rau nrov nplij thiab xwb. Npab, ces rab phom no tsis nrov li ne. Tua ob teg sav tag nrho tsis tau, tsis nrov. Ces ua cas saum kuv taub hau, saum tsob ntoo, saum muaj hmab, saum ua cas txiv ntoo poob poob saud los. Kuv txawm kab teeb saib no na, ub, tug niag mab qhov muag daj rhuv saud. Kuv rau ntua rau teb rau ho nce nrov pag, niag mab poob thav los rau ntawm kuv xub ntiag. Kuv khaws tau niag mab coj los tso rau nploov ua ke mas zoo tsis zoo siab mas tsheej tsheej tsheej. Ces cov phooj ywg mas lawv tuaj phom pib pib paj paj pib pib paj paj xwb na. Mas lub caij ntawd yog lub caij tim ntuj qhuav qhuav es nplooj xyoob nplooj ntoo nkig nkig, cov nploov mas dhia los mus mas ri ri ruaj ruaj ri ri ruaj ruaj npaum li npua los mus xwb os. Mas thawj zaug kuv mus tua nploos es kuv ntsib kuv pom thiab nploos coob tshaj thiab mas yog npaj no, nyob rau roob Phu Xaus ntawd. Ces ua cas cov phooj ywg lawv kab teeb ntsuag qees los rau tom chaw nyob lawm ces kuv thiaj li mus nqa kiag niag nploos kab teeb mus txog tom chaw nyob. Ub, lawv mas ib leeg tua lawm ob tug peb tug, ob tug peb tug li, coj los tso tib pawg cov nploos dawb paug xwb. Kuv lawv ib tug xwb thiab tus mab. Ces lawv tias ua cas nploos coob npaum no koj tua ib tug xwb? Kuv tias kuv rab niag phom no na, ntshe sia phom tua nploos lawm ces kuv tua thawj teg ces tau tus no xwb, kuv tua ob teg tom qab rab niag phom no ces cem quav tsis nrov li, yog nrov ces tau ob tug ntxiv thiab no mas. Ces kuv mab noj noj txiv saum kuv taub hau kab teeb rau niag mab no nyob saud, kuv muab tua niag mab no ho teg nrov pag mab poob thav los. No ces zoo siab tsis zoo mas los muab cov nploos lawv sab nqa lawv cov nploos los tso ib pawg ntws lug mas zoo siab tas tas. Yog li no peb pw hmo ntawd kaj ntug, peb thiaj muab tus mab thiab ib tug nploos tseev ua peb noj tas ces peb thiaj muab cov nploos no faib na. Cov nploos ntawd tau 15 tug, ces peb thiaj muab faib ib leeg ob tug mas cov nploos loj loj. Ces mas muab ib tug phua faib ob leeg, ib tug phua faib ob leeg ces ib leeg tau ob tug thiab ib sab. Yog li ntawd peb thiaj txuas cov niag khib xyoob ces peb thiaj muab nws ev los mas hnyav tsis hnyav, thawj zaug mus ev nploos, tus nploos mas hnyav tshaj plaws. Ev los nce toj thiab mas rub ntoo rub hmab mas sab tsis sab. Sij hawm ntawd twb yog yus tseem hluas, tsis tau muaj poj niam me nyuam na. Ces peb ev los txog ntua tsev xwb mas ho, yus niam yus txiv mas zoo siab tsis zoo. Lawv mas los xyuas ntsuag qees mas yus mas zoo siab tshaj plaws thiab. Kuv txiv nws thiaj los muab kiag cov ob tug nploos ntawd mus tseev tsuag tsuag. Qhov lawv cov laus ntawd mas lawv ib txwm yeej tau noj nqaij nploos ces lawv yeej paub paub lawm. Ces coj los muab ua tsuag tsuag, kuv txiv muab ib co niag quav iab xyaw rau ib co nqaij. Ces thaum kuv txiv ua tau siav muab tsaws kiag los rau peb noj ces saj kiag cov quav iab, ub, iab tas npaum no cas noj tau. Thaum ntawd mas yus hluas yus tsis xis iab li na, tsis zoo li nim no xis iab os. Ces cov laus mas lawv qhuas tsis qhuas hais tias iab no mas thiaj qab. Ces yus noj cov uas nqaij nim no tsis rau quav nploos xwb. Ces yog li ntawd npaj no mas peb mus tua nploos mas lom zem tshaj plaws thawj zaug nyob kuv lub neej. Ces yog li no tau lub hli tom qab ntawd ces Vam Nruas Yaj na, Vam Nruas Yaj hais kuv tias, wb rov qab mus tua nploos pem qhov nej mus tua. Ces npaj ntawd mas Vam Nruas tsis yaum leej twg os, tsuas nws thiab kuv wb xwb. Vam Nruas mas yog neeg laus na, ces kuv yog tub hluas ces kuv nrog yawg mus muaj laj muj no ces wb mus. Wb rov qab mus txog puag pem roob Phw Xaus ntawd qhov chaw tua nploos ntawd. Ces tsaus ntuj zuag ces kuv mus nyob kiag qhov qub pob zeb. Ua cas hnov khib khooj no tim pob zeb kuv kab teeb rau na has, ib tug nyuag nploos ob lub qhov muag liab pliv liab pliv tid yoj yoj, teb phom rau tuag kiag tid. Kuv mus khaws tau los yog nyuag nploos tsis loj na, tus ntawd nploos me me lawm, me nyuam nploos xwb. Ces Vam Nruas tua tau ib tug thiab ces thaum ntawd mas nim no hli tuaj ntxov ntxov, kab tias 14 los 15 ntawd xwb ces tsaus ntuj kiag xwb nploos twb tawm na, ces wb tua tau li ntawd xwb ces wb los rau ntawm cub tawg, wb los ua mov noj ces ua hmo noj tag nrho xwb ces ua cas nyob kiag saum roob Phw Xaus es lub cos Phw Xaus kiag saud na, ua ke ib tug txiv nees heev mas heev peb zag, ua hav zoov nuj txeeg txias to, txias zias, txaus ntshai tiag tiag li os. Ces Vam Nruas mas nws yog ib tug neeg haus yeeb ces nws taws taj paj teeb lub, nws haus yeeb ces kuv zaum ntawm ntug cub no na. Ces nws saib zoj mloog mloog tsis tau, nws sawv tsees los txog ntua nws los mus hais kiag ib co mov thiab ib co nqaij nws nqa rau nws lub pob zeb. Nws mus hu rau tias, Thov lauj, tswv teb chaws, dab teb dab chaw ntawm no wb tuaj nrhiav noj nrhiav haus ntawm no, muaj nqaij muaj mov rau koj los noj los haus, ua yaig ua luag pov fwm pov yawm peb nyob ua kwv ua tij ib tug txhob thab ib tug na. Nws hais li no tag, tus dab ntawd cas haj yam ua heev ua kiag tus maum npua quaj peb zaj tag nrho thiab ces thaj tsam ntawm wb nyob ntawd cas hav xyoob hav ntoo ntawd mas nkij nkij nkuaj nkuaj nkij nkij nkuaj nkuaj pis pis poog poog pis pis poog poog nkij nkuaj ho lub qhov cub mas txim taws ya liab vog rau tod tib teb tod, txim taws ya liab vog tim no mas nplaim taws mas qaug loos rau ub rau no, txim taws ya liab vog rau ub rau no xwb na. Yog li wb ob leeg xwb mas txaus ntshai tiag tiag lauj. Ces kuv twb ntsib dua ib zaug lawm, ces kuv thiaj li, thaum lub caij ntawd mas peb mus ua Nyab Laj no ces peb txom txom nyem tsis muaj khau rau. Peb txiav cov laug lub fais coj los ua khau rau es rau khau laug lub fais ntawd na. Ces kuv thiaj muab kiag nkawm niag khau laug lub fais ntawd pov kiag rau qhov cub, kub hnyiab tsw yam ntxiag tib teg tib pliag xwb, tib teg hav zoov nuj txeeg kaj nrig, tsiag to tsis muaj ib lub cua nrov li lawm. Koj ntsia saum ntuj mas me xyoob me ntoo nim nyob nyoos zoo tsis lov li. Yog li no tus dab phim nyuj vais no mas nws yeej muaj txuj muaj ci ua li no tiag tiag na, tsis yog dag na, kuv ntsib ob zaug lawm, zaum no zaum thib ob. Tiam sis ho yuav kom hais tias nws los muab wb ib tug tom kiag los tuag kiag los muab ib tug lauj hnuv noj kiag, qhov no tsis muaj. Tsis muaj, yeej vim tias ntshe yus muaj txuj ci yeej nws lawm, ces nws cia li ua ntuj teb ntsiag moo to mus li lawm tsis hnov dab tsi ntab ntws li. Yog li no cov yas no cov naj npawb ib tshaj plaws na, rau tus dab phim nyuj vais no nws ntshai os. Ces npaj no wb thiaj lam nyob ntawd ib hmos kaj ntug, yog haus yeeb thiab ces nyob kaj ntug ces wb ua me tshais noj ces wb thiaj tig ntiag rov qab los tsev. Thaum wb thiaj los txog tsev ces wb tau ob nyuag nploos lawm xwb, tsis tau ntau lawm na npaj ntawd na. Ces txaus ntshai tiag tiag cov phooj ywg, npaj no mas ho yog Vam Nruas Yaj ntawd thiab kuv wb xwb. Kuv ntseeg hais tias Vam Nruas no tam sim no tseem nyob teb chaws Nplog. Thaum peb khiav tuaj lawm peb tso tseg lawv nyob rau Phu Luam, teb chaws Thoj Vias ntawd na. Mas kuv xav tias tam sim no tej zaum yawg no tseem nyob tab sis mas laus laus lawm lauj. Thaum ntawd yawg ntawd twb nyob ib yam li kuv lawm. Ho kuv niam qhuav yog tub hluas, nim no muaj li 17 18 xyoo tej ntawd xwb. Ces yog li no zaj mas neej neeg mus tua nploos ntsib dab phim nyuj vais no mas muaj tseeb tseeb na. Tus dab no mas yeej muaj txuj muaj ci tiag tiag, tiam sis kuv twb ntsib peb zaug lawm ho tsis tau tom yus li. Wb ob leeg ntawd tsis muaj tus twg tuag li, ho tsis tau muaj lauj wb hnyuv noj thiab. Mas yeej muaj txuj ci tiag tab sis mas ho tsis tau tom yus li. Kuv hnov lawv piav piav, mas qhov no kuv ntsib muaj tiag tiag lauj. Yawg ntawd thiab kuv wb ob leeg niaj hnub no yog hnov los yog tseem paub tseem nco txog. Thaum ntawd peb mus rau roob Phwv Xaus ntawd mas Hmoob mas hu ua Phwv Xov no. Phwv Xov no ces tas hlob tas yau paub tag nrho li. Ho peb hu Phu Xaus no mas cov hluas lawv thiaj paub xwb na, cov laus lawv tsis tau koom ntawv ces lawv tsis paub, lawv tsuas paub lub roob Phwv Xov xwb. Ces zaj no yog zaj thib ob kuv tham ntsib dab phim nyuj vais los yog tus dab kav theej no, ntsis kav theej no. Ces los xaus tso tseg txij li no. Nim no kuv xav tias niaj hnub tam sim no nyob rau roob Phwv Xaus thiab peb nyob Phav Kheb ntawm Ntsuab Npis Zos lub roob Pob Tsuas no saud muaj ib tug thiab. Tiam sis mas kuv ntseeg tau tias nim no yuav tsis muaj lawm. Yeej vim tau 40 50 xyoo los no lawm ces cov dab no laus laus, cov dab no tuag tag lawm. Lawv txawm muaj txoj sia nyob los lawv los laus lawm ntshe lawv twb tsis pom kev nkag nkuj nkoos lawm thiab xwb. Ces yuav hem tsis tau leej twg ntxiv lawm na. Yeej vim peb cov qub nom qub tswv twb tuag tag lawm, twb tauj los rau peb phaum no yuav mus zuj zus thiab. Ces zaj no kuv piav los txog txij no, peb mam sib ntsib dua lwm zaj na. Nyob zoo nej sawv daws, bye.